All right. Okay, ဒီနေ့က 5th August 2023 ကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes session 7 right okay now Kubernetes session 7ကိုကျွန်တော်တို့မပြောခင်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးrecap လုပ်ကြည့်အောင် right ကျွန်တော်တို့ဟိုဘယ်ထိရောက်လာပြီလဲပေါ့လေ right so အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ Zoom session ထုံးမှာပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်များများကတော့ဒီ career တချို့ဒီ earlyကျွန်တော်တို့career talk session တွေကိုမှီရတဲ့သူတွေလည်းရှိမယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ cohort 3နဲ့ cohort 3ရဲ့ career talk discussion ကိုကျွန်တော် discuss လုပ်တဲ့အခါမှာတချို့ဒီ mentorship ကို join မဲ့သူတွေအနေcohort 4သူတွေလည်းကျွန်တော် invite လုပ်ပြီးတော့ပေါ့လေကျွန်တော်invite လုပ်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားလို့ရှိရင် join ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် invite လုပ်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီဟာတွေကတော့ထားပါတော့လေဟုတ်ပြီနော်ဒီ career talk session တချို့သူတွေလည်းမှီမယ်တချို့သူတွေလည်းမမှီဘူးပေါ့လေကိုတို့ဆိုရင်ဒါ Google မှာလုပ်နေတယ်ကိုရဲဝင်းကြီးဆိုရင်ဒါ UOB ရဲ့ first VP ကို Michael ဆိုရင်ဒါ America မှာကိုကျော်စောထွတ်ဆိုရင်ဒါ Australia ဒါကို Chris ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ America မှာလုပ်နေတဲ့ဒီတကယ်ကျွန်တော်ရဲ့ mentors ဒီအကိုကြီးလို့လည်းပြောလို့ရတာပေါ့လေသူတို့ရဲ့ experience တွေအတွေ့အကြုံတွေကိုကျွန်တော်တို့ share ခဲ့ပြီဒီကတော့ထားပါတော့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်သူတို့အချိန်ပြောတဲ့ခါကျလို့ရှိရင် like သူတို့လည်းကျွန်တော် invite လုပ်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ဒီ career နဲ့ talk နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးဖို့လည်းရှိပါတယ် right okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ June almost we started around like June 11 so June ကနေစလာတဲ့အခါမှာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါဆိုရင်ဒါတွေကတော့ like high level overview ဒီလိုကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ် right တကယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ cohort ဒီမှာ Kubernetes ကို focus လုပ်တဲ့ဟာတွေမှာကျွန်တော် AWS နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် discuss လုပ်လို့မရှိဘူးဒါပေမဲ့ဒီ4ကနေစပြီးကျွန်တော်ဒီဟာတွေကိုလည်း3ကိုစပြီးတော့သင်နေကျွန်တော်4ပါ intro နေနဲ့ကျွန်တော်စပြီးတော့ပြောခဲ့တယ် so မှာဆိုရင်ဒီ lectures တွေပေါ့လေ right one cloud AWS cloud first session why IAC ပါညာပေါ့ knowledge ပေါ်အနေနဲ့ okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် June တစ်လလုံးကျွန်တော်ဒါတွေကိုကျွန်တော် discuss လုပ်ခဲ့တယ် and then ကျွန်တော် July မှာလည်းကျွန်တော်July လမှာ solution နဲ့ကျွန်တော်တို့ we discuss around like till here so ကျွန်တော် July မှာဆိုရင်ဒီ Kubernetes why IAC ပါညာနေစပြီးတော့ဒီ July လအလယ်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်စပြီး discuss လုပ်လာတာဆိုလို့ရှိရင်အခု July လကုန်သွားပြီပေါ့လေအဲဆိုရင်စုစုပေါင်းကျွန်တော်တို့16 session လောက်ကျွန်တော်တို့ပြီးပြီလို့ကျွန်တော်တို့ကပြောလို့ရတယ်ဒီမှာဆိုရင်တဖြည်းနဲ့knowledge တွေလည်းတဖြည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ grow ဖြစ်လာပြီးတော့ build ဖြစ်လာမယ်လို့တော့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ် right ဟုတ်ပြီနော်ဒါကတော့ဒီကျွန်တော်ရဲ့ progress ကိုကျွန်တော်share တာပေါ့လေ right အခုဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒီ active recall session တွေကိုကျွန်တော်လိုက်ကြည့်ရယ်cohort 4 active recall session တွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်likeဒီအောင်မျိုးစောတို့ဆွေစင်တို့ကောင်းထက်အောင်တို့ဒါသူ lead လုပ်ပြီးတော့ discuss ရင်းနှင်းစင်တို့ right lead လုပ်ပြီးတော့ discuss လုပ်တာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပါလာတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်သတိထားမိတယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုနေ့ကမနေ့ကလားမသိဘူးဗောလေထက်ဝီယန်ဆိုရှင်ဒါသူ့ရဲ့ notes တွေကိုစနစ်တကျသူတိကျလေးလုပ်ထားပြီးတော့သူပြန်ပြီးတော့ discuss ပြန်လုပ်တယ်အဲ့ဒီဟာမျိုးတွေ့ရတယ်အရင်ကောင်းတယ် right ဒါဆိုရင်ဒါထက်ဝီယန်ရဲ့အတန်ကိုကျွန်တော်ကြားဘူးဗောလေ right and then ပြီးနောက်ဟိုနေ့ဆိုရှင်လင်းတက်အောင်ကနေပြီးတော့မေးတယ်မေးကုန်ဗောလေအဲ့ဟာကိုညင်းစင်တွေဝင်ဖြေတာဆိုတော့လင်းတက်အောင်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါသူဆိုလို့ရှိရင်လင်းတက်အောင်ဆိုတာ completely IT နဲ့ပတ်သက်လို့ different track မှာလုပ်နေတယ် right သူ IT field ကမဟုတ်ဘူးခုလက်ရှိလို့ဆယ်မှာသူမိကုန်းနေဟိုကြည့်ရပြင်တာသူတေချာလေးစပြီးတော့လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သိနိုင်တယ်အဲ့မှာကိုညင်းစင်ဆိုရှင်ဒါသူရဲ့အလုပ်သူကအလုပ်မှာ history ဘာတွေပဲလဲလုပ်နေတဲ့ခါကျတော့သူရဲ့အတွေ့အကြုံကိုပြန်ပြီးတော့သင်ပြီးတော့ share ပြပေးအဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်အကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်နားထောင်နေတယ် and ဘယ်သူတွေကဘာတွေမေးတယ်ဘာတွေဖြေတယ်ပေါ့လေအဲ့ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်သတိထားပြီ right အားရပါတယ် right and တခြားကျွန်တော်ဒီ collaboratively learn လုပ်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့ community တစ်ခုကိုကျွန်တော်မျိုးတိဆောက်ပြီးလေကျွန်တော်တို့ ਨੇ အတူပါပြီးတော့
လုပ်ပေးရလို့လည်းကျွန်တော်အကုန်လုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Okay so အဲ့တော့ဒီမှာဒီဟာကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုဖြစ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုချိန်လိုက်မယ်ကျွန်တော် active record ကိုကျွန်တော်စလာဆိုလို့ရှိရင် July week 1 2 3 4 August ကိုကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးပြောလိုက်ဒီလိုမျိုးပြောလိုက်မယ် right so week 5ဆိုပြီးကျွန်တော်လုပ်လိုက်ဒါမှကိုက and then ဒီလိုမျိုးပါလေ right week 5 okay and week 6 and week 7 okay ဒါဆိုရင်ဒါကိုက okay July week 1 July dash week 1 week 2 week 3 and week 4 right အမိုးဆိုရင်ကိုကလည်းဒီထားဒါဆိုလို့ရှိရင်ကို span လုပ်လာတဲ့ကိုရဲ့learning လုပ်လာတဲ့ကိုရဲ့ progress ကိုကမြင်နိုင်တယ် right ကျွန်တော်အမြင်နဲ့ပြောသလိုပဲ right motivations and confidence ကအပြင်မှာမရှိဘူးကျွန်တော်စီမှာလည်းလာမရှာနဲ့မရှိဘူးကျွန်တော်ကအားပေးလို့ပါညာအဲ့ဒါခဏပဲဖြစ်မယ်အဲဒါမှမဟုတ်တခြား motivational speaker တွေပဲသွားလာထားလို့ရှိရင်အဲ့ခဏပဲဖြစ်မယ် right so motivation and confidence the only comes within yourself ကိုယ်တိုင်ကနေပဲလာတယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုအခါမျိုးမှာ motivation ဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်လိုအခါမျိုးမှာဆက်ပြီးလုပ်ချင်တိုင်းတဲ့စိတ်ရှိပြီးတော့ဘယ်လိုအခါမျိုးမှာကျွန်တော်တို့က confidence ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ progress ကိုယ့်ရဲ့ progress ကိုယ့်ရဲ့တိုးတက်မှုကိုမြင်တဲ့အခါမှာကိုယ်တိုင်မြင်တဲ့အခါမှာပဲကျွန်တော်တို့ motivation ဖြစ်တယ်ကိုယ်တိုင်မြင်တဲ့အခါမှာပဲကိုကဆက်လုပ်ချင်စိတ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့တခြားမှာသွားမရှာလည်းမရှိဘူးကျွန်တော်အားပေးတယ်ကျွန်တော်စကားပြောဆိုအဲ့ဒါခဏ illusion right အဲ့တော့မရှိဘူးအဲ့ဒီဟာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ခုဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ progress အဲ့တော့အဲ့ဒီ inner ဒီအဲ့ဒါလေးကဘယ်လိုပြောလဲကျွန်တော်သုံးလို့ပြောဆို physics သဘောတရားပေါ့လေအဲ့ဒီဟာလေးကိုသတိထားကြည့် right ကိုယ့်ရဲ့ progress ကိုမြင်တဲ့အခါမှာတိုးတက်မှုဖြစ်တဲ့အခါမှာကိုကဆက်ပြီးလှုပ်ချင်တယ် it's like you don't want to stop like keep going right အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်မေးကြည့်ပါလေကျွန်တော်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်တော့မှမနာဘဲနဲ့ပါလို့ကျွန်တော်ဒီဟာမျိုးတွေတောက်လျှောက်ကြည့်ကျွန်တော်လုံနိုင်တယ်နှစ်ပေါင်းများစွာကျွန်တော် career စကြရကျွန်တော်နားရဆိုမရှိကျွန်တော်ဘယ်တော့ခါမှမနာဘူး right အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ပြန်မေးကြည့်တဲ့အခါမှာဘာကြောင့်ဒီလိုမအေးမနာဘဲနဲ့တောက်လျှောက်ကြည့်အဲ့လိုမျိုးလုံနေလဲပေါ့လေကျွန်တော်သတိထားကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်က progress ကိုကျွန်တော်ရဲ့ progress ကိုကျွန်တော်မြင်ရတယ်ကျွန်တော် progress ကိုကျွန်တော်မြင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ရဲ့အဲ့ဒီဟာလေအဲ့စိတ်လေးကကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့တိုးစေတာပေါ့လေအဲ့ကျွန်တော်တိုးနေတယ် over the years မှာဒီ accumulate ဖြစ်လာပြီးတော့ compounded ဖြစ်လာပြီးတော့ဒီကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်လေးဖြစ်ချင်တဲ့လိုချင်တဲ့နေရာတစ်ခုကိုရတယ် and then ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးဟာတွေကိုကျွန်တော်ပြန်ပြောပြနိုင်တယ်ပေါ့လေအဲ့သဘောတရားပဲဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဆိုကြပါစို့ right if you look at yourself right ဒီဟာလုပ်တဲ့အခါမှာမကြည့် right တချို့ to join နေတချို့ဆိုမ join နိုင်ဒါပေမဲ့ဒီ information မှာဘာရှိလဲဆိုတော့ you don't have the number of hours မရှိဘူး right အဲ့တော့ကိုကဒီရက်ကို join နေဆိုပြီးတော့ကိုကပဲရှိတာပေါ့လေဒီဘယ်နှနာရီကို spend လုပ်တယ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ record လေးမရှိဘူးအဲ့တော့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်အကြံဉာဏ်ပေးချင်တာလေ maybe you can record like how many hours that you have done right so ကျွန်တော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဆိုဒီမှာကြည့် right if you look at so ဒီမှာကြည့်ရင်ကျွန်တော် number of hours တွေထည့်ထား right then if you scroll it down you see I already ကျွန်တော်ဆိုရင် I spent about 72 hours current နိုင်တော့မဟုတ်ဒါ plan ပဲရှိတယ်ဒီမှာ status က plan ဒီ hours ရှိရ0တွေ I haven't put in yet right ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် estimate အတိအကျဖြစ်စရာမလို so that means I already spent about 72 hours of teaching for cohort 4ပေါ့လေ
I mean like August လအကုန်ထိဆိုလို့ရှိရင် August လအကုန်ထိပြီးရတယ် I already spent about 72 hours, right? So cohort 3 ဆိုလို့ရှိရင် right, so August လအကုန်ထိဆိုလို့ရှိရင် like see I teach them about 269 hours already. Okay, so 269 hours. So အဲ့ခါကျတော့ဒါဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တွေ့လာလိုက် oh ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်စပြီးကျွန်တော်သတိထားမိ oh ငါဝါတာတော်တော်ဝါသနာပါပါလားပေါ့လေစာသင်တာပြောတာစာသင်တာတော်တော်ဝါသနာပါပါလားပေါ့လေ right and အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်သတိထားမိတယ် then အဲ့ခါကျရင်ကိုကဘာဖြစ်လာလဲဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ progress တွေကိုသိလာတယ်အဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တာပေါ့လေ right and then you can do that, right အဓိကဒီဟာပဲ right if you can't measure it you can't manage it, so again okay ကျွန်တော်တို့ဒီ logistic လေးကိုကျွန်တော်တို့ go through ပြန်လုပ်ကြည့်တာပေါ့လေတော်တော်ဟိုဖြစ်ပါတယ် right ဥဆို week 7ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့သူတို့လောက်ထားတွေတော်တော်သဘောကျဒီ cohort 4ကလောက်ထားတယ် right ဒီလိုရှိလို့ week 7ကမရောက်သေးဘူး so ကိုတို့ဒီထဲမှာ cohort 3ရတယ်မျိုးလေ Kubernetes ကို review နေနဲ့ပြန် join တဲ့ခါကျတော့သူတို့ရဲ့ tracker လေးဆိုသူတို့လည်းဒါမျိုးတွေသူတို့ style နဲ့သူတို့ပေါ့လေသူတို့ tracker လေးနဲ့သူတို့လုပ်ထားကြတယ်ဒီမှာဆို oh okay they put something like this, right so ဒါဆိုရင်ဒါသူတို့အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ June July okay ဒါဆိုရင်ဒါသူတို့ August သူတို့ spend လုပ်တာလားနိုင်30ရှိသွားပြီပေါ့လေသူတို့ spend လုပ်တာဆိုရင်ဒါဘယ်သူကဘယ်နှစ်နာရီဆိုတာကိုဖြစ်လို့ရတယ် okay အဲ့ဒါကိုယ့်ရဲ့ progress ကို track လုပ်တဲ့ပေါ့လေရမယ် right okay ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒါ logistic go through လုပ်တာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ journey ပေါ့လေကျွန်တော်တို့ဒီ cohort 4ရဲ့ဒီ journey လေးတစ်ခုတစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ရုပ်လုံးပေါ်လာပြီပေါ့လေ right တစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ရုပ်လုံးလေးပေါ်လာပြီ but we have a lot of things to learn ကျွန်တော်တို့ we have a long way to go and you know okay ကျွန်တော်အတူတူဆက်သွားမယ်အတူတူဆက်လုပ် right I'm always here I'm always there, right ဟိုဘယ်လိုလဲနပ်ပြောက်မှာပါနေမဘူးနဲ့ကျွန်တော်ရှိတယ်မပြောက်ဘူး right and ဟိုဘယ်လိုလဲကျွန်တော်လည်းလိုက်မလာမှာပဲကျွန်တော်ဆိုတာ right ဒါကတခုခက်ခဲရှိရပါဆိုရှင်ကျွန်တော် message ဘာညာဟောမျိုးလုပ်လို့ရတယ် right ဒီကျွန်တော် post ခဏလုပ်လိုက်မယ်ကျွန်တော်တခုနည်းပြောစရာရှိလို့ yeah okay brand new cluster, right yeah ဒီ class Kubernetes cluster အသစ်လား brand new it's new cluster ကျွန်တော် Kubernetes just create brand new cluster Kubernetes cluster just run the script bounce တစ်လော yep Kubernetes cluster အသစ်ဖြစ်ရတယ်ဘယ် box ဆိုတော့မရ
Okay ကျွန်တော်ဟို sorry ကျွန်တော်တစ်ချက်ပြလိုက်ကျွန်တော် share လိုက် spin up လုပ်နေအောင် big and hot ကျွန်တော် stop လိုက် big bang up อันนี้ยังတက်လာပြီလား oh sorry ရှင်းလိုက် stop လိုက်ပြီလား stop လိုက်ဟို spin up ဆက်လုပ်တာနော်ဟုတ်ဟိုကျွန်တော်ဟို spin up လုပ်ပြီးသားရှိ share လိုက် oh okay yeah ကျွန်တော်ဟို save ပေးပါ go host ဒါကို share လိုက်ပြီဒီပါ okay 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 single no okay ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့အပတ်တုန်းကကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံး lecture တွေပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ deployment replica set နဲ့ pod ရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်တို့က discuss လုပ်ခဲ့ရ right အဲ့ဒါကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ရဲ့အမြင်ကနေကြည့်မယ်ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ pod ဒီ smallest unit ဒီနေ့ပဲပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ pod ဒီ business logic ကို run နေဟို right and the pod is controlled by replica set is controlled by deployment ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့တွားနေတာပါဆိုရင် pod တစ်ခုမှာဟိုနေ့ကကျွန်တော် active record ကျွန်တော် join တဲ့အခါမှာ link တက်အောင်လားမသိဘူးနည်းနည်း confuse ဖြစ်နေတဲ့ဟာရှိတယ် everybody a lot of people are going to confuse about the pod နဲ့ container ရဲ့ relationship ကိုနည်းနည်း confuse ဖြစ်နေတယ် right ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီနေ့ကျွန်တော် discuss လုပ်မှာဒီ multi container pod အဲ့ဒီ multi container pod ရဲ့သဘာဝကိုကျွန်တော်ကအဲ့ container နဲ့ pod ရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်ကသဘောပေါက်သွားပြီဆိုရင် then ကျွန်တော်ဒီခုန service mesh istio ဘာနဲ့ပြအများကြီးကျွန်တော် set လုပ်လို့ရပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကို explore လုပ်မှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခုဘာလုပ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ pod တစ်ခုကျွန်တော်တို့ create လုပ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့ discuss လုပ်ကြတယ်ကျွန်တော်တို့က pod တစ်ခု create လုပ်ဖို့အတွက် pod ထဲမှာကျွန်တော်တို့ container ရှိရ right container ခုရှိရအဲ့တော့အဲ့ container run ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုရင် container image လို့ရတယ်မှတ်မိရမလားကျွန်တော်တို့ဆက်ဆက်ချင်း microservices ကို deploy လုပ်တော့ကျွန်တော်တို့က source code တွေရှိမယ် business logic ကိုရေးထားတဲ့ source code တွေရှိမယ်အဲ့ source code တွေကနေပြီးတော့ and they have a docker file ရှိတယ်အဲ့ docker file တွေကနေမှာအဲ့ source code တွေကိုအဲ့ထဲမှာထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော် image တွေထွက်လာပြီးကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုဒီ Kubernetes syntax နဲ့ manifest တွေရေးပြီးတော့ကျွန်တော် deploy လုပ်လိုက်တာ right ဟုတ်တယ်နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒါမျိုးအဲ့ခါကျတော့ assume ကျွန်တော်ကဆိုကြပါတော့ we have like a image ပေါ့လေအဲ့ image အဲ့ business logic တွေရှိပြီဆိုကြပါလေokay အဲ့တော့ဘယ်လိုသွားမလဲဆိုလို့ရှိရင် let's see ကျွန်တော်ရဲ့ famousဒီ apps famous app တွေကျွန်တော်ဖတ်ကြည့်အောင်ကျွန်တော်အမြဲသုံးနေတဲ့တရားအရင်လဲသုံးရတာလွယ် handy ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဒီမှာ link မှာကျွန်တော် share လိုက် okay ကျွန်တော်ဟို Slack မှာ share လိုက်ပြီအဲ့ဟာတွေကိုတစ်ချက်သွားကြည့်အောင် okay ဒီဟာတွေက HashiCorp ကနေပြီးတော့ရေးထားတဲ့apps တွေပေါ့လေဒီ apps တွေကဘာမှမဟုတ်ဘူးသူက Go programming language ရေးထားတယ်ဟုတ်နော်Go programming language ရေးထားပြီးသူ့ရဲ့ business logic ကဘာလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ business ကဘာမှမဟုတ်သူကကျွန်တော်တို့ဟိုဒီ hello world ဆိုပြီး reply ပြန်ပေးမှာ response ဒါပဲ
business logic right hello world ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော် reply ပြင်ပေးမယ်အဲ့ဒီ image လေးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကသူ့ရဲ့ source code right you can see that there's a source code if you click docker အပေါ်ဆုံးမှာ docker ဆိုတဲ့ folder လေးdirectory လေး yeah or maybe click one maybe alpine or something အဲ့မှာ docker file လေးရှိတယ် right အဲ့တော့ तू ကဘာလုပ်လဲဆိုရင် तू ကဒီအဲ့ဒီခုနကရေးထားတဲ့ခုနအပြင်မှာ HTTP air code ဆိုတဲ့ folder ရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ business logic တွေ right အဲ့သူ့ရဲ့ business logic ကဘာလဲဆိုရင် hello world လို့ reply ပြန်အောင်အဲ့ application ကို access လုပ်လို့ရှိရင် right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီဟာကို तू က docker image လေးရေးပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဟာကိုလည်းနောက်ပိုင်းမှာဆက်သွားမယ်ဒါဒီဟာဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုတာ right ကျွန်တော်3ကိုလည်းသင်ဖို့ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာ तू ကထွက်လာတယ် docker file ထွက်လာတယ်ကျွန်တော်အဲ့ docker file ကိုသုံးပြီးတော့မှကျွန်တော်ကcontainer file အဲ့ဒါကိုသုံးပြီးတော့မှကျွန်တော်ကဒီKubernetes class အောက်မှာကျွန်တော် deploy လုပ်မှာ port အနေနဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဒါသူ့ရဲ့source code ပေါ့လေ okay အဲ့သူ့ရဲ့image ကပါအောင်ဖြစ်စေအဲ့မှာဒီ hashi docker hub ကိုသွားလိုက် docker hub အဲ့ image ကြီးကဘယ်မှာသိနေဆိုရင် go to Google docker hub yeah so maybe search docker image yeah အဲ့မှာသူက docker image အနေနဲ့သူကသိမယ်အဲ့မှာရှာကြည့်လိုက် http search မှာဟိုဟာလို့ရှာလိုက်ဒီလိုမျိုးထားတာ hashicorp/http echo ဆိုပြီး docker hub ရဲ့ search box မှာအဲ့မှာမဟုတ်ဒီလိုလား go up အဲ့မှာno go up ကျွန်တော်အဲ့လို annotation ကိုတွေ့ခုပြန်သွားပါ go up back up go upဒီလောက်မဟုတ် go up all the way up here yeah /http hashicorp echo hashicorp/http-echo /more http dash ကျွန်တော်ဟိုမှာချက်ပေါက်မှာထပ်တယ်ဆုံးချက် yeah အဲ့မှာတွေ့ရ yeah okay yeah see ဒါ hashicorp ဒီခုနက source code ရှိရယ်အဲ့ source code က business logic ကို code အနေနဲ့ပြောင်းနေတယ်နောက်ပြီးတော့ docker file နဲ့ compile လုပ်ရတယ်လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာ post store လုပ်ထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ယူပြီးသုံးလို့ရတယ် okay အဲ့မှာ tag ကိုနှိပ်လိုက် okay အဲ့မှာသူ့ရဲ့နောက်ဆုံး version ဒီမှာဒီနားလေးမှာကြည့်လိုက်now 0.2.3 yep yeah ဘယ်လိုသူ့ရဲ့latest size 0.2.3 ဒီကောင် okay ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာသိပါလဲဆိုရင်developer ကကိုရေးတယ်ကိုရေးပြီးတော့သူ့ရဲ့ business logic ကိုသူကcontainer image အနေနဲ့သူကဟိုလုပ်လိုက်တယ်လုပ်ပြီးတော့ဆိုကြပါဆိုတော့ assume သူကဒီ docker hub မှာသူကတင်လိုက်တယ် right docker hub က docker hub မှာတင်ဒါမှမဟုတ်ရှင် AWS ဆိုရှင် what is it AWS call container registry Google call something else right anyway something like the container image ကို store လုပ်ခဲ့နေရအဲ့တော့အဲ့ဒီအခုကျွန်တော်ကအဲ့ဒါသိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဟောလုပ်လို့ရတယ်ကျွန်တော် container image sorry Kubernetes manifest နဲ့ကျွန်တော်ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ go to VS Code
okay အဲ့မှာအောင်လို့ဆို you create some folder တစ်ခု create လုပ်ပြီးတော့anything ကြိုက်တဲ့ဟာအဲ့ထဲမှာ file တစ်ခု create လုပ်လိုက်အဲ့ file ကိုဆိုကြပါစို့ like um http echo port လို့ရမှာဆိုဆိုကြပါ POD port yeah okay ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုကြည့်တော့မယ် right အဲ့ဆိုဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းဆွဲပြီးတင်လိုက်ဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းဆွဲပြီးအပေါ်တင်လိုက် okay great okay ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ port အဲ့ဒီ container ကျွန်တော်တို့သိရပါစေရှင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီ container image ရဲ့နာမည်လေးပဲသိတယ် okay ဟုတ်ပြီနော်အဲ့နာမည်လေးသိအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်ကရေးမယ်ကျွန်တော် control ပေးလိုက် and I will write okay အဲ့တော့အောင်လို့ဆိုရှိရပါဆိုတော့ဒီ tab ထဲမှာရှိရ right အခုဆိုရင် Kubernetes get ports okay ဘာမှမရှိ okay Kubernetes cluster က up and running အဲ့တော့ကျွန်တော်က port ဒီ port လေးကိုကျွန်တော် Kubernetes manifest နဲ့စရေးရမယ်ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင် Kubernetes explain right port အဲ့ဆိုဒါ port ရဲ့ port မှာပါတဲ့ values တွေ right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဘာကိုကျွန်တော်တို့ရေးရမယ်ဆိုရင်ဘာထည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် why should I do this ကျွန်တော်ဆက်ရ yeah okay လောက်ဆိုရတယ်ရအောင် okay လောက်ဆိုရတယ်အမှ kind က port ဒီမှာပါမယ် fees တွေ port definition ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပါမယ် fees တွေ API version kind metadata spec ဟုတ်နော်ဒီလေးကို right ကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်တော့ discuss လုပ်ခဲ့ဒီ status ဆိုတာကျတော့ကျွန်တော်တို့ deploy လုပ်လို့သူ့ဘာသူ automatically ထွက်လာတဲ့ဟာကျွန်တော်တို့လုပ်စရာမလို right so we have to write here API version right ဟုတ်နော်အဲ့ API version ရဲ့ဒီ kind ရဲ့ metadata spec တွေကအကုန်လုံးကဒီ line နဲ့တစ်ခုလေးမှာရှိရ right ဟုတ်လေခုခတ်တဲ့ explain port လို့ရှိရင်သူကအဲ့ရလို့ထွက်လာတဲ့ဟာတွေအဲ့ဒါ mean API version and you have a kind and you have a metadata okay and then be an spec ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လေးကိုရှိရမယ်ကျွန်တော် port ယူရေးတဲ့ခါမှာဟုတ်ပြီနော် okay ဒီသူ့ရဲ့ API version ရဲ့ဒီ kind သူ့ရဲ့ values ကိုဘယ်လိုသိမလဲဆိုလို့ရှိရင် right Kubernetes API resources ဆိုပြီးကျွန်တော်လုပ်လို့ရှိရင်သိမယ် right okay သူ့ရဲ့ API version ဒီ v1 port ဟောဖြစ်တယ် so that means v1 ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဖြစ်ကုန် okay so သူ့ရဲ့ kind ဒီပါဆိုရင်ဒီမှာ right ဒီ port ဒီကောင်လေးကျွန်တော်ပြန်ပြမယ် all right API version and kind ရတယ်မလို့လားဒီဟာတွေအဲ့သူ့ရဲ့စကားလုံးလေးအကြီး right ဒီပါ API version က v1 ဟုတ်အောင်လို့အဲ့ဒီအုံးလို့ကွာဆက်လက်မလုပ်နဲ့ကျွန်တော်မလုပ်ဟုတ်လား okay ဒါတော့ start okay အဲ့ဆိုရင် kind ဒီရမယ်နော်
and then I will write here kind space and then pop. Have you know? Right? Yeah. Okay. And then be an it, manifest ko yi help them. Cook cuddle explain. Again. I time what loaded, right? Pop. Okay. It was on time. Yeah, it's okay. It was a general EPA version EBY and then kind EBY, right? You see here string, and then now here called metadata. Metadata value device object, right? That means as to metadata the child she only, right? So that means here I'm gonna write dot metadata. Have you know? As a general, I metadata value tetala. UID, self-link, resource version, owner reference. Okay, here there's a called namespace. And then here called name. Right? Here called manage fees and labels, generations. Scroll them here. Finalize. Two your properties here. And okay, I properties here. Yeah, enter space. By the way, into a metadata at Temashi. Okay? Right? Metadata Temashi space. So general parallels and we need three things. Name. I'm also yeah. Yeah. Last yeah. I'm going to celebrate. I'm going to style. Yeah. Name. Okay, Emma, to get properties here, like. Hello? Yeah. Emma, two properties when the kushi like a metadata metadata object came. But what about the annotations? Now to got cluster name. Now got creation timestamps. Okay. Now to got deletion grace periods. Now to got deletion timestamps. Right? And I thought metadata she fees. How no? I think my general a go mummy I fees a go. How no? I mean, the fee general low in late in now by the like after maybe 20 session of being then you will know all of these things like automatically practice the solution. How no? I think my general battle my last way. General define all my names without define what also names or shall I names to a fee. Okay, you want to do a name, right? General name that name it knock up to a video device in string, right? How do you know? String. So that means name now got something. We need to type something. Okay, name you now got space. Next time I'm space. You know what? The name. The name about it so that could you know name it be like HTTP echo port. Okay, just type HTTP echo port. Yeah, right? Okay, name. I look about it do you want namespace be like I name it out now the feed to go namespace. General discussed okay. Kubernetes API resource, the true API resources the namespace bound, the true API resources is not namespace bound. That means the total API resource the namespace ma create logo. So API resources the namespace but create cluster wide was with nodes to the API resource is not namespace bound. And I know below team. API resources by Jing.
API resources တွေပြင်ထားလို့ကြည့်ရင်သိမယ် yes or no ဆိုပြီး namespace ဆိုပြီးတော့ yeah what yes or no တစ်ခုတော့ဖြစ်မယ် no ဆိုရင်1နဲ့ရမယ်ဟုတ်လား true false true or false အဲ့တိတ်မဝင်နည်းနည်းလေးပဲကွာတော့ yes or no နဲ့ true or false ပဲအဲ့မှာ true ဆိုလို့ရှိရင် that means you see namespace that means အဲ့ resources ဒီ namespace ထဲမှာ create လုပ်ရမယ် right okay so အဲ့တော့ကျွန်တော် port ဒီ namespace level resources ဖြစ်တဲ့အတွက် right AWS မှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ pattern ဘယ်လိုလဲတချို့ကဒီ resource regional resource and global resource right Kubernetes မှာနှစ်မျိုးပဲရှိတယ် either namespace or it's a cluster that's it ဟုတ်နော်သူ့ရဲ့ technology pattern တွေအဲ့လိုမျိုးတွေသွားတယ် okay အဲ့တော့we already know go back ကျွန်တော်ရဲ့ manifest ကိုပြန်သွား namespace okay ဘာမှမထည့်ဘူးဆိုရင်သူက default ထဲမှာ create လုပ်သွားမယ်ကိုက namespace တစ်ခုတည်းမှာ create လုပ်စေချင်တယ်ဆိုရင် then we will create in the namespace let's say example we give it a name called non-prod right non-production okay I think just do this let's say example go back ကျွန်တော်အမြဲတမ်းသုံးနေကြဟာရှိ go back namespace ကိုဖျက်လိုက် non-prod ဖျက်လိုက်ပြောတာ space ကနှစ်ချက်ပဲသုံးချက်ဖြစ်သွားပြီအောင်လို့ check more okay okay namespace for let's say ဘာ namespace let's say SG currency Singapore currency dash okay SG currency okay အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ကိုယ့်ရဲ့ port name ကိုချိန်လိုက် http echo sg currency port ဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ money နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application တွေပေါ့လေ right ဒီဟာလေးကိုဒီ application ကိုကျွန်တော် access လုပ်ရင်သူက Singapore dollar ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ reply ပြန်တယ် and then we're going to create another port called Japanese yen another port US dollar something like that right နာမည်လေးအတိတ်ပဲရှိအောင်လေ http echo ကျွန်တော်သုံးတဲ့ဟာ http echo sg currency port အဲ့မှာဒါဆိုရင်နာမည်လေးဟိုဘက်က file နာမည်ကိုလည်းချိန်လို့ရတယ် http echo sg currency port something like that yeah that's better ပို့ပြီးတော့စနစ်ကြအောင် okay အဲ့တော့ namespace ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်and then နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုရင် go to properties kubectl explain port dot metadata right port dot metadata တွေကမတော်ရနေရ dot metadata ဒါအဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့ကနောက်တစ်ခုလိုရတာပါဆိုရင် labels yeah labels right မတွေ့လား okay labels ဆိုရင်သူ labels ရဲ့ value ဒီပါလဲဆိုရင် map string of string so that means အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်မလဲဆိုရင်namespace line number 5ပြီးလို့ရှိရင် enter နောက်တစ်ချက်ခောက်ရပြီးသားတွေလည်းတော့တီးခံနော် labels right သူဒီပါလဲဆိုလို့ရှိရင် that means သူ့ရဲ့value ဒီဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် like is a map right a map is programming Python ရပြမယ် is like a dictionary right key value right something like that ဟုတ်ပြီနော် okay နော်အဲ့တော့map of string keys and values that can be ဒီမှာအဲ့မှာဆိုရှင် then you can go and type kubectl explain port dot metadata dot labels right so they can be some other thing right အဲ့ဆိုရှင်သူကဘာပြောလဲဆိုရင်အဲ့မှာအဲ့ labels ဒီအဲ့ labels ရဲ့ value ကို define လုပ်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ example သူကပြတယ်တွေ့လား documentation အဲ့တော့အခုကျွန်တော်ဘာကိုပြောချင်တယ်လားဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့ manifest ကိုတစ်ခါဒီမှာလုပ် design လုပ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပေးလိုက်လို့ရဘာမှမခက်ဘူး right ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တာမှာဆိုရှင်အခုကျွန်တော်တို့ဒီ manifest တစ်ခုကိုရေးတဲ့အခါမှာ step by step ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးစဉ်းစားသွားတယ်သူ့ရဲ့ flow ကဘယ်လိုအဲ့ဒါအရေးကြီးတာ right it's about flow it's about thinking that's important right
ရမယ်နော် okay အဲ့တော့အဲ့ label out က label ရဲ့ value ဒီ string of string ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကပါလဲဆိုရင်နောက်တစ်ကြောင်းချ and enter and space space အဲ့ label အောက်မှာ space မပါတော့ labels space ကိုဖြတ် delete ဖြတ် backspace yeah okay enter space space ကနှစ်ချက်နော် မချက် okay great အဲ့တော့ labels ရဲ့ value ဒီ map of string ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကအဲ့ labels ရဲ့နောက်တောက်ချောင်းမရေးဘူးနောက်တစ်ကြောင်းမှာဆင်းပြီးတော့ space space ဆိုပြီးကျွန်တော်ရေးမှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာကျွန်တော် you can give it a name right သူ့ရဲ့ value ဒီ map of string ဖြစ်တဲ့သူ့ရဲ့ format ဒီ key and value အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ we just type call app app တိုက်တဲ့နာမည်ပေးလို့ရတယ် right a full colon space space ရဲ့တစ်ချက်ပဲနှစ်ချက်မဟုတ်ဆိုကျွန်တော်မှားသွားတယ် တစ်ချက်ပဲပြောတယ် တစ်ချက်ပဲเนาะဟိုခုနဟိုkind ပြီး import ကတစ်ချက်ပဲ API version ပြီး import ကတစ်ချက်ပဲ space ရဲ့ အဲ့ကောင်တစ်ချက်လို့ name HTTP currency အဲ့ဒါတစ်ချက်ပဲနှစ်ချက်မဟုတ်ကျွန်တော်မှားသွားတယ် yeah iPhone တစ်ချက်ပဲ yep okay great so app all right and just give it a name let's say just HTTP echo SC currency app ပြရပြဿနာမရှိဘူးပြတာပြီးရ ABC ပြီးရပြဿနာမရှိဘူးဟုတ်ပြီနော်ဒါ port ရဲ့ labels app လို့ပြီးလိုက် port လို့မပြီးတော့နဲ့ ဒီပုံက no အဲ့ဒါမှန်တယ်4 5 ဟို yeah app ဟုတ်နော်ပထမဆုံးက port name namespace and then နောက်တစ်ခုကဒီ port ရဲ့ labels က apps and currency app အဲ့အားတွေကွာလေးကိုကျွန်တော်ရှင်းပြမယ် then we will know detail super clear okay now ဒါဒီလောက်ဆိုရှိရပြီသူ metadata ရဲ့ fees ကအဲ့လောက်ဆိုရပြီကျန်တဲ့ဟာတွေခဏထားလိုက် okay and go back to cookie explain port ပြန်သွား and ကျွန်တော်တို့ဒီခေါက်ပါတော့ spec ထဲကိုသွားရမယ် right yeah just explain port ကို next yeah enter no spec မသွားနဲ့ port spec no don't go spec just port yeah အဲ့မှာတွေ့တာ spec right spec ရဲ့ value ဒီပါတယ်ဆိုရင် object အဲ့ဆိုရင်ဒီကြရကျွန်တော် spec ရဲ့အောက်မှာ there are a lot of fields ကျွန်တော်ရှိအောင်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာလေးကိုအဲ့ rhythm လေးကိုကျွန်တော်ရစေချင်တာ right okay then အဲ့ဆိုကျွန်တော်သိရ spec ရဲ့အောက်မှာကျွန်တော်ဆက်ပြီးရေးရအောင်မယ် ခုကတည်း explain port.spec okay then okay then you see my spec ရဲ့အောက်မှာ prop fees ဒီအများကြီးပဲတွေ့လားဟုတ်ပြီနော်ဒါက port ရဲ့အောက်မှာဆိုရတဲ့အတွက် then ကျွန်တော်ဘာလို့လဲ line 8ရဲ့နောက်မှာနောက်တစ်ကြောင်းချ line 9ကိုသွား and then space okay အဲ့မှာကျွန်တော်တို့မဲ့ဟိုဟာတွေကအများကြီးပဲအဲ့မှာတို့တချို့အဲ့မှာတချို့ရဲ့ fees တွေရှိရ right ပထမဆုံး fee တွေပါလဲ ethic deadline second ethic line second ဒုတိယ fee ဒီ affinity တတိယ fee ဒီ autonomous service account token နောက်တစ်ခုဒီ containers သူမှာ key ရှိမှသူ့ value ရှိရ right you see called objects and then အဲ့မှာတွေ့လား container အောက်မှာ dash require လို့ပါတွေ့လားအဲ့တော့ that means ကျွန်တော်တို့က definition ကိုရေးခါကျရင်ကျွန်တော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်ထည့်ရအောင်မှာတခြားဟာတွေကမထည့်လဲရတယ် require လို့ပေါ့ဒါပေမဲ့ Kubernetes documentation 100% rely လုပ်လို့မရဘူးတချို့ဟာတွေက right ဒါတွေကလူကရေးထားတာဒီ documentation ဒီ guide က right so then more or less ကျွန်တော် is already ခုဆို1.27အောင်ရှိနေဆိုတော့မှန်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့တေးကြကျွန်တော် container မရေးလို့မရအောင် so that mean go down type containers full colon yeah okay great အဲ့တော့ container ရဲ့ value ဒီပါလဲဆို object right ဟုတ်တယ်နော် object ဖြစ်တဲ့တေးကြတယ်ကျွန်တော်က you have to go another line space and then you will set to right အဲ့တော့ container ရဲ့အနောက်မှာအများကြီးရှိ okay နောက်တစ်ခုကြည့်ပါဦး DNS config DNS policy enable service links right blah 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 okay see အများကြီးပဲ ephemeral ဘာညာအဲ့ဒီဟာအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့မှတ်မိနေဟုတ်ပြီနော်
ဒါပေမဲ့ဘာလို့ရမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တစ်ဖြည်းနဲ့တင်သွားရင်းနဲ့ကျွန်တော်ဘာလို့ရမလဲဆိုရင်ဘေးဟာရီဒီ key important ဘေးဟာရီဒီဘာဖြစ်လဲဆိုကျွန်တော်တစ်ဖြည်းနဲ့ရေးနေသွားလိမ့်မယ် it takes times and a lot of practice required that's all ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်ဒီအောင်ဖြည်းဖြည်းချင်းခေါ်ရမယ်အခုဒီနေ့ focus တော့မှာအဲ့အခုကျွန်တော်ဒီ port တစ်ခုရဲ့ manifest ကို step by step လို့ရေးသွားလဲကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုပဲ focus ရင်လုပ် alright ရေးရမယ် right okay အဲ့တော့ let's now we know that is go back to the container session အဲ့ container session ကိုပြန်သွားဒီ documentation မှာ yeah okay look at the containers yeah okay အဲ့မှာကြည့်တွေ့လား list of containers belonging to the pod ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုပြောရရင်ကျွန်တော်ဘာပြောလို့ရှိရင် pod တစ်ခုမှာ container တွေအများကြီးပါလို့ရွေးဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ तू ကပြောထားပြီလား list of containers belong to the pod ဒီ pod ကို belong ဖြစ်တဲ့ containers တွေ right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုရင် containers cannot be okay there must be at least one container in a pod ဟုတ်ပြီနော် pod တစ်ခုမှာ container တစ်ခုရှိလို့ရှိရအောင် that's the interview question okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ container ကိုကျွန်တော်ရေးတော့မယ် so Kubernetes explain pod.spec.containers right ဘာလို့ကျွန်တော် container အောက်မှာဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်သိရအောင် so let's go to documentation okay ဒါဆိုရင်ဒါဒီ pod တစ်ခုရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ fields တွေ oh sorry Container. pod တစ်ခုရဲ့ pod ရဲ့ feed တစ်ခုဖြစ်တဲ့ specs ရဲ့ feed တစ်ခုဖြစ်တဲ့ container feed တဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ fields တွေဟုတ်ပြီနော် pod.spec.containers something right okay အဲ့မှာcontainer အောက်မှာ container ဆိုတဲ့ object တွေအောက်မှာပါရှိနေဆိုရင် arguments command environment scroll down env from image ဘာညာပြီးတော့အဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံးဘာလဲဆိုရင် you see called image တွေ့လား right အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က right ကျွန်တော်တို့ဒီ port ထဲမှာကျွန်တော် container image ကိုကျွန်တော်ကထည့်လို့ထဲမှာမထည့်လို့မရအောင် you see here if you want to contribute to Kubernetes open source you should contribute this one you see image string just put dash require ဟုတ်တယ်မလား image မရှိဘဲကျွန်တော် run လို့မရအောင် see သူ့ရဲ့ kube ကတော့ command မပြည့်စုံ see if you're keen to contribute to open source right ဒါကျွန်တော် I give you some idea so anyway အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ image ကျွန်တော်ကဟိုလောက်ရအောင်မယ်ဟုတ်ပြီနော် and then ပြီးလို့ရှိရင် and then okay အဲ့အောင်လို့အဲ့ image တွေကိုရေးထားလိုက် okay yeah image okay အဲ့မှာ blank ထားလိုက်နောက်တစ်ခုကအဲ့မှာချက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အောက်မှာပါရှိရဆိုရင် require မှာ name တွေ့လား okay name require okay that means we have to put the name နောက်တစ် line မှာ name okay name ရဲ့နောက်က string right image ရဲ့နောက်ကရော string right that means ဒါဆိုရင် name something လာမယ် image something အဲ့လိုလာရမယ် right okay အဲ့တော့ဒါ container name ကိုကြိုက်တာပေးလို့ရတယ်ပြဿနာမရှိဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီ name ကို let's say example just give ဒါ container ဖြစ်တဲ့အတွက် just put sg currency container okay and then ပြီးရတဲ့နောက်တစ်ခုကimage right image ကပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ခုနက docker hub မှာရှိတဲ့ဒီ business logic ကို compile လုပ်ထားတဲ့image ရဲ့ဟို right အဲ့မှာ yeah သူ့ရဲ့ image okay အဲ့ဒီဟာဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုရှင်အဲ့မှာဟုတ်ရအောင်လို့ပူထောက်တယ် docker pool ဆိုတဲ့ဟာမလို့ hash ပြန်ထောက်လိုက်ပါဦးdocker pool ဆိုမထည့်ဘဲနဲ့ hashicorp/http-echo :0.2.3 okay အဲ့ line ကိုကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်ပြန်ထောက်လိုက်ပါဦး okay hashicorp ဆိုတဲ့ဟာဒီ docker hub ထဲမှာရှိတဲ့ hashicorp ဆိုတဲ့စကားလုံးဒီ repository ရဲ့ name
it may be HashiCorp, Datadog, AWS, Hello Cloud, okay, ABC, something like that. But not at a repository. Hello Cloud, if you can find, you can find it later. Now to go a slash repository being slash followed by image name, right? HTTP-echo, that image name. Be full colon line, right? And then followed by tag. Tag the image version. 0.2.3, 0.2.4, something like that. Tell me, right? So that means copy that HashiCorp slash HTTP-echo full colon 0.2.3. Yeah, a dog a poo to save. Okay. Okay, did you have go back to the Docker Hub? Search search box search Hello Cloud. Now every share, every share do more. Every page my share. Docker Hub repository my share. Yeah. Yeah, you click that buy Hello Cloud while it needs that. Yes. Go up. And buy Hello Cloud. Hello Cloud will point. Yeah. Yeah, see? That repository. A Hello Cloud or repository. Create right? And then I tell mama, see, there are multiple images. Images that repository right? See, 11 repository here. Hello Cloud slash hello slash hab. Hello Cloud slash hello habitat. Hello Cloud slash weather backend multiple. Hello Cloud weather backend by right? Repository. You scroll down. Yeah, generally like image. Okay, now go up all the way. Find Ubuntu example. Yeah, click there. Click Ubuntu. As in that Ubuntu, yeah, repo, right? Then if you go to tech, Ubuntu multiple Ubuntu version, right? Okay, now go back, find HashiCorp again. Yeah, click HashiCorp. Go to HashiCorp in main. Click by HashiCorp INC. That too much repository, too much repository 95ခုရှိတယ်။ I repository မှာတွေ့လား။ သူ့မှာ image တွေအများကြီးရှိတယ်။ Terraform image တွေ့လား။ Like download is 100 million people download, right? There are a lot of images, okay? ဒါဆိုရင်ဒါအဲ့ခုနက image ရဲ့ဖတ်တဲ့ပုံစံလေးကိုနားလည်မယ်ထင်ပါတယ် right? Repo, image name, version. Sammy, right? ရပါတယ်ကိုဆိုင် Okay. အဲ့မှာကျွန်တော်ဘာထည့်လို့ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် manifest ကိုပြန်သွားကျွန်တော်ရေးနေတဲ့ manifest ဟုတ်ပြီနော် yeah ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က we can deploy ဒီဟာကိုကျွန်တော် deploy လုပ်လို့ရတယ် and then just kubectl create apply dash f http echo sc currency app no not create apply f okay let's look at the error အမြဲတမ်း error ဖြစ်တယ်ဆိုရှင်အဲ့ error message ကိုတေချာဖတ် don't skip ဟုတ်ပြီနော် error ကပါလဲဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ ports
ပြဿနာဘယ်နားမှာရှိလဲဆိုရင် pod.spec.container အဲ့ pod.spec.container မှာပြဿနာတက်တယ် I mean the problem is on line 9 to something okay အဲ့မှာပြဿနာတက်တယ် this is here called invalid type ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့ pod spec ရဲ့ container invalid type ကtype က invalid ဖြစ်နေတယ်တဲ့ got map expected က array တွေ့လားဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့အခု container ရဲ့အောက်မှာရှိရသည် is ကျွန်တော်ရေးရသည်တွေ့လား map အနေနဲ့ရေးတာ map string or string map string or string ဒါပေမဲ့ သူ expect ဖြစ်တာဒီ is an array ဟုတ်ပြီနော် that's the problem ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုရင် you need to type you need to add code 1 dash line 11အောက်မှာ dash ထည့်လိုက် 11 name ရဲ့အရှိမ dash လေးထည့်လိုက် space okay အဲ့ဒီအဲ့ image ကအဲ့ name နဲ့တူတူဖြစ်ရမယ်အဲ့ name အဲ့ name image ကအဲ့ part of the name space yeah okay အဲ့အတိုင်းနည်းနည်းရုပ်ဆိုးရ right that mean why not we put that line 11 as a 10 drop 11 right အဲ့ဆိုဖတ်ရတာပို့ပြီးအဆင်ပြေသွားဟုတ်တယ်မလားညဒီလိုပြောတာပေါ့ copy line 11 yeah and put cursor line 9 content နောက်မှာ enter paste okay I dash yep and then I line 12ဖြတ်လိုက် yep I image က name နဲ့တူတူဖြစ်ရမယ် okay that's what I mean ရမယ် right ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် तू ကဒီဟာဒီ array ဖြစ်မယ်လို့ပြောလို့ဒီရလားမလဲ okay then try again okay ပြဿနာပါတယ် namespace မရှိဘူး right ကျွန်တော် namespace မရှိဘူးဘာလို့ကျွန်တော် create လုပ်တဲ့ pod ကဘယ်မှာ name create လုပ်လဲဆိုရင် SC currency ဆိုတဲ့ namespace အောက်မှာ create လုပ်တယ် but we don't have that namespace so now what do we need to do we need to create a namespace right ကျွန်တော်ဘယ်လို create လုပ်လဲဆိုရင် kubernetes create namespace ဆိုပြီးတော့ and SC currency app လို့ create လုပ်ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ချင်းခုနကကျွန်တော်တို့ခုဒီလိုမျိုး kubernetes explain namespace and then ပြီးရှင်သူ့မှာဘာရှိမလဲဆို API version kind ဘာသာမျိုးရှိမယ် let's try yeah okay API version kind metadata spec and status right အဲ့တော့ဟိုနေ့က Istio yes simple online boutique app ကို app ရဲ့ဟိုဟာရှိသေးလား manifest ရှိသေးလား ရှိရတော့ရှိဘူးပြင်ပါ ဒီခဏလေးကျွန်တော်ပြင်မယ် ဒီလေးအောင်ပေါ့ ကျွန်တော်ဟိုပေးလိုက်ပြီ သူ block လုပ်လာ no go to web ကိုပဲသွားလိုက် okay go to Kubernetes manifest maybe click one probably no front end whatever front end yep okay ဒါဆိုရင်ဒါပထမတော့က line 15 scroll down
Okay line 15ကနေပြီးတော့ line 97ကဘာလဲဆိုရင် deployment API resource သူပြီးနောက် API နောက်တဲ့ resource ကိုသူ create လုပ်မယ်ဆိုရင် तू ကနောက် line အဆင့်ပြီး dash သုံးထားတယ် right သုံးထားပြီးရင်ဒီ API ခိုင်းပါညာပြီးကွာ okay and then scroll down နောက်တစ်ခုဆိုရင် dash ပါညာပြီးကွာ right so that's how it works okay that's how we're gonna write so go back to ကိုယ့်ရဲ့ဟိုဟာ yeah yep that means 11 dash yeah okay and then again API version kind metadata inspect yepတော်တော်များများအဲ့ metadata အဲ့ API resource ရဲ့ metadata တော်တော်များများအဲ့ဟာပဲရှိတာပါ name and labels so you can give it a name anything အဲ့ code namespace ရဲ့ name ပေါ့လေ right SC currency namespace ပေါ့လေ right SC currency NS for example yeah ဒီကောင်းတဲ့ဒီမှာပေါ့လေသူစရာမလိုကြိုက်တာပြီးတော့ another API resource okay ကျွန်တော်အချိန်ဟိုဟာတတ်တာအောင်လို့ right ကျွန်တော် remote ကျွန်တော် control ပေးလိုက် idea ရပြီပဲအကုန်လုံး yep okay and then labels and then BNA and let's say app currency and then ပြီးတော့ပါလာလာမယ်ဆိုရင် spec hook cuddle explain name space or spec name space spec နောက်မှာပါလာတယ်ဆိုရင် call finalizer ဘာညာတကယ်တမ်းမလို့တော့ so I think this is enough let me see okay oh sorry okay ဒါတစ်မျိုးဟုတ်ပြီနော်နောက်ဒီအမို့ကျွန်တော်ရေးလိုက်ပြီဆိုကြပါစို့ right now I'm not going to write this အခုကျွန်တော်တစ်ခုလုပ်ပြမယ် hook cuddle create namespace example test namespace okay ကျွန်တော် create လုပ်လိုက်ပြီဒါ namespace create လုပ်သွားတယ် then see hook cuddle get ns test ns dash over ရမှာအဲ့တော့ကျွန်တော် namespace ဆိုထွက်လာပြီလား and then just copy this and then paste it yes ကျွန်တော် paste လုပ်လို့မရ okay အဲ့ဒီမှာဘာကြီးရမလို့လဲဒါရီရမလို့
ဒါရမလို့ဒါမလို့ဆိုနောက်တစ်ဖြည်းနဲ့တည်ပါပါလေ okay ဒီ status ကမလို့ even actually I think that we don't need this name စီပါဖြစ်မယ် sg currency increase up yeah that's all save okay then create again đi hơn giờ phiền hoặc là đi bộ vào đó đi mainstream mà the bio was oh yeah sg currency yep yeah, let me see it's the name siya tuang right sg currency so sg Yeah. currency and s mahal yeah okay just delete that sg currency and s ကိုဖျက်လိုက် right okay အဲ့ဆိုကျွန်တော် SC currency name space ရဲ့အောက်မှာကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုကျွန်တော်ကအဲ့ဒီခုအဲ့ဒီ port လေးကျွန်တော် create လုပ်သွားပြီခုစီ get all ပဲကြည့်လိုက် get all SC currency why like general size yeah a or namespace if you result upon my time yeah Oh. you don't go like that yeah go up yeahအခုက create လုပ်သွားပြီဆိုတော့ and you don't need it Yeah. yeah okay ဘာလို့ name space က create လုပ်ပြီးသွား space save yeah yeah apply yeah okay namespace က unchanged because တော့ရှိပြီးသားဆိုတဲ့အတွက်သူကကျွန်တော် tab create တဲ့ခါမှာကြည့် call namespace SC currency unchanged port is created now port is creating okay အဲ့တော့okay အဲ့ port ကိုကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင်ကျွန်တော်အခုဒီမှာဆိုရင် get all ဆိုကျွန်တော် port ပဲ create လုပ်တယ်ဘာမှ create မလုပ်ဘူး right deployment နဲ့ create မလုပ် replica set နဲ့ create မလုပ်ဘာမှ create မလုပ် just create a port so this is some errors so error ကျွန်တော် check ကြည့်အောင် okay get နဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တွေ့မှာမဟုတ်ဘူး so we have to use describe right being port ရဲ့ name so it's okay already present okay ပြန်စစ်ကြည့်အောင် 1 second okay I think we need to add these arguments အဲ့တော့go to သူ့ရဲ့GitHub HashiCorp ခုန apps တွေရဲ့တကယ် source code GitHub ကိုပြန်သွားလိုက် yep go back HTTP echo သူ့ရဲ့ apps ရဲ့ဟိုပါ yep hide that no ခုန HTTP echo app ကိုပဲပြန်သွား main folder ကိုပြန်သွားလိုက်
know, the http/docker/alpine.docker file. We'll click http echo. Yep. Okay. So, general don't me hadi below Thomas way. See, call this an arguments dash listen to define what also in podcast 5, 6, 7, 8 ma listen low me. And then general reply PNG ne hadi dash text hello so we are general define low. So that means you need to add something like this. Let's say what we like, right? Let's say what we like. Emma not lemma type of ERGS arguments. Container kubectl explain spec dot container pod dot spec dot containers. I ask what much here image net line name appear. I container the current. Yeah, I ask right. Yeah, space. Yeah, ask it what the list of string do that. Do you value the list of string to the ready go down another line dash. Okay. And then you can start typing and application able to find out it. That application is I want the application and if your developer to find out your don't we had help body. In your tech cheese as I maybe just reply like this is reply from SG currency board. This is SG currency board, right? The arguments ka line sakura na say a developer need to find out right about the application specific the application case, right? HGB app ma. Okay, cheeses are just write reply from ST currency. Response from. Speed channel yeah, I want text or better machine. Yep. ST currency app. Okay, save. 5679 left. By default 5678. Mama tell you so I tell you line 20 tell you Mama tell you saying a container a business logic the for the banning listen on as 5678 can listen on application ma hard code load application ma the final battle 5678 ကအဲ့ကောင်သိချင်း go to HashiCorp ခုန GitHub ကိုပြန်သွားတယ် okay GitHub မှာအဲ့မှာတွေ့လားသူစာရေးထားတယ် default port is 5678 okay configuration က dash listen flag ဟုတ်တော့သူ့ရဲ့တကယ် source code ပဲရှိအဲ့မှာ main.go မှာရှိတယ် if you click main.go if you scroll down သူ့ရဲ့ code ရေးထားတယ်လားပထမဆုံး line 21 22 23 24 21 and 22ဒါ business logic ဒါ developer ရေးတဲ့ code ကျွန်တော်သိကြမလို့ဒါ if you understand Go programming language then you know how to do this I mean is ကျွန်တော်သိကြမလို့ဟုတ်နော်ကိုဒီနောက် speed မှာ yeah okay then try kubectl apply that's some problem. Oh, what's the problem again? Delete let's port delete ဖြစ်လိုက် then apply again.
Is it dash listen or dash dash? Okay, just dash only. Okay. Okay. So now it's running. I how Gmail solution cook cuddle describe port. I mean I port your name. Okay. Okay, I'm a Gmail solution. Port name, but one line HV echo SC currency port, namespace for SC currency. A service count by the cannot highlight to my IP address here 10.2.3.243.1.4. I application IP address my run it and a container to the container session on my SC currency container to know bigger container name upon to know your manifest pension. Upon to know Yita Yama manifest pension, right? SC currency container name. Port name container name to be no. Porting container name is container name. I container my image shime. We image shime. I do the two fees here to generate to I'm an argument shime. Argument of text response from SC currency app. Port number 5679. Have you not? And now it's running. The chart here is already auto-populated. Have you not? That's when that actually does it. Only the port is running one container. Okay, so now copy that HTTP echo SC currency port or YAML, copy that YAML file and duplicate that file. No. Left hand side, 10 me out select the file, right click, duplicate, Control C, Control V. Okay, yeah, okay, HTTP echo SGSR, change multi-currency app, multi-currency port. Okay, great. So now, manifest will change me, right? I would general balance way, namespace still deploy SC currency deploy like port general port HTTP echo SC currencies are change multi-currency port. Okay, type Control F. SG, right click, yeah, change to multi. Yeah, okay. General namespace multi-currency, and then port HTTP echo multi-currency, debug multi-currency app. Okay. Diniyama multi-currency container change this one SG currency container. Okay. Generally image the image pe, the image pe. Developer the image generate output reply to text to test output right? Response from Diniyama SG currency container. This test ABC hello SG currency container. Okay. At 2 year deep, port 5679 မှာ run နေတွေ့လားဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က port တစ်ခုမှာ right copy this line 16ကနေပြီးတော့20ထိ line copy ပို့လိုက် and then do it copy and ပြီးလို့ရှိရင်တော့ paste လုပ်လိုက်ဟုတ် enter backspace all the way to 21 ထိသွား okay paste okay great
As a array, right? You see the container can have many port have many containers. And array in the SC container side maybe change to JPY. Do the container. No. Name thing. About SC currency container, so I've got GP currency container. Yeah. Okay. All right. Okay. Aku di how deploy lo it will get got error. But don't let's one port huma container and yashi. I mean I container the container port the unique PM. The port who are 5679 running now container who port car container who PORD port line 25 and line 20 are the different number PM. So about port that about right? Key concept is one single port, POD port, have multiple container, but every single container will only have one PORT port, or POD port. Okay, so 5679, Auga Haga, Japan container, you can run from whatever port, maybe 567, 5680, I don't know. 5678 power materials 5678 RAM. 5678 ဘယ်သူမှမသုံးရသေးသုံးလို့ရတယ် right ဒီ port မှာ okay so apply အဲ့ဒီ5678ကိုမလုပ်ခင်5679ပဲပြန်ထားလိုက် and then deploy လုပ်ကြည့်ဘယ်ဘာ error တက်လဲလို့ yeah that's when yeah go up there should be some errors SC currency again we should look at multi currency okay so there's some errors let's take a look at the errors backup fail banyak quick then if you go up okay so that the error message is not that helpful but we already know the problem change that 5678 to change to 567 iPod including change that yeah and delete and apply again yeah but yeah PC is slow or something yeah apply not describe get all okay ဒီမှာဆိုရင်တွေ့လား and then go up arrow mark SC currency
namespace နဲ့ compare လုပ်လိုက် Oh, Gavin, oh. yeah just change to SG currency namespace က yeah okay အဲ့မှာဆိုရင် you see the difference ပထမတစ်ခုဒီ one port one container ဒုတိယတစ်ခုဒီ one port two container right okay up arrow dash or y နဲ့သွားလိုက် up arrow multi currency app dash or white okay up arrow SG currency app dash or white okay so look at it here but IP address is one port only have one IP address have you know that this is a fundamental that I needဒီကနားလိုက်ပြီးဒီ concept နားလိုက်ဆိုရှင် then when we do istio in a container ဘာညာပြီးကွာတာတကအဲ့ဟာဆိုရှင်ကျွန်တော်သဘောပေါက်ပါလိမ့် right interview questions one port only have one container sorry one port only have one IP address one port can have one or more container ဒါပေမဲ့ container မရှိလို့တော့မရ container is where your business logic is running SG currency app ရဲ့ business logic ဒီပါလဲဆိုရင်အဲ့ application အဲ့ port လေးကို access လုပ်တာနဲ့သူက reply ပြန်မှာက response from SG currency app ဒုတိယ app multi currency app ဆိုတဲ့ port လေးကို reply လုပ်လိုက်တာ access လုပ်လိုက်တာနဲ့ဘာမှဖြစ်မလာဘူး but we have to know which container to access right ဘယ်ဟာ access လုပ်မှာလဲ is this multi currency port ရဲ့ which business logic they have two logics running two process running two container running ဟုတ်ပြီနော်two business logic two different container right running but one single port အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောမယ် multi currency app ဆိုတဲ့ port ရဲ့ XG container multi currency port ဆိုတဲ့ application ရဲ့ GPY currency container that is a concept ဟုတ်ပြီနော်ရမယ် right okay အဲ့တော့ပုံဆွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင် what's going to happen is let's say hold on ကျွန်တော်ဆွဲပြလိုက် right so I will draw we have one port here ကျွန်တော်မြင် right we have port okay draw this we have one port this is a port we have this containerဟုတ်နော်ဒီ port ရဲ့ဟာလေးဒီ port ရဲ့နာမည်ဒီပါလဲဘာဖြစ်မယ်ဆိုရင် what is it call http echo sg currency port okay shit yeah and ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ဒီထက်က container ဒီwhat is the container name ကျွန်တော်မသိတော့SG currency something right ဟုတ်နော်သူ့ရဲ့ IP address ဒီ port ရဲ့ IP address 10.243.1.4 okay ဒါဒီ port အဲ့မှာဒီ port ကို serve လုပ်နေရသည် one container ဒီ container ဘယ်မှာ run နေရဆိုရင်ပထမဆုံး port ကဘယ်လောက်လဲ 579 right Yeah အဲ့တခုဒါ SG container representation okay အဲ့တော့အပြင်ကနေပြီးတော့ application တစ်ခုဒါမှမဟုတ် user တစ်ယောက်ကနေပြီးတော့ဒီ application ကို access လုပ်ရဆိုရင် 10.243.1.4 569အဲ့ဆိုရင် तू က reply ပြန်မှာခုန response from SG currency ဆို reply ပြန်လိုက်ဒါကဒီ high ဟာwhat is it ဒါကဒီကောင် sorry ဒီဟာလေး okay နောက်တစ်ခုဒီ multi currency HTTP echo multi currency port အဲ့ဆိုရင်သူ့ရဲ့ representation တွေဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုရင် you have a port I port name the HTTP echo multi currency port you have a two container 1
2 container the had the SG that the JPY 2 container the port the POD port IP address the 10.243.16 I mean the SG port the SG business logic container the bema listen long as well 5679 the had the JPY the 5678 okay that got multi currency port structure yeah am I right that got single currency port structureပြီလားဒါဆိုကျွန်တော် communicate လို့ရပါတယ်ပြီးနောက်က unique right ဒီ apps ဒီ name system မှာရှိရဲသူ့ရဲ့ သူ access လုပ်မယ်ဆိုရင် 10.243.14 port 5679ကို access လုပ်မယ် then it will respond right and then ဒီကောင်ဆိုလို့ရှိရင် 10.243.16 but which one 5679 Singapore container business logic or 5679 logic Japan business container logic 5678 might run okay so conclusion one port must have at least one container. Container machine right? Because it's a business logic. Okay. One port must have at least one container. But one port, POD port, can have multiple containers. So you see array, right? You want 2 containers, 3 containers, 4 containers, 10 containers also can get the machine. Right? Okay, now the concept. Every container must run on a port. PORT port. That PORT port. Container port must be unique within a port. Okay. Now the one port has one IP address. That's all. That's the summary. I got you delete class like step by step manifest ko bulu yidale slowly line by line space ka sa them right kubi kabi nubi nabi si sa yo song ne phi sa yo me akono you did line by line sapili ya sa right we go through that and then be done the multi one port will have one container have PORT port concept right every single port will have an IP address POD port ကျွန်တော် discuss လုပ်သွားတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ဟာကိုကြည့်ချင်းအဖြစ် see like developers အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပါဆိုရင် see all these networking IP addresses all the apps all connected each other but without networking nothing's going to happen right okay network infrastructure တမိုင်းနေဆိုရင်ကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင် is different from traditional networking right ကျွန်တော်တို့ဒီပါသိရမယ်ဆိုရင် IP address port လို့မျိုးလေးသိရုံနဲ့မရအောင် right ကျွန်တော်တို့ဒီ business logic level container level ရဲ့ port လေးတွေဘယ်လိုမျိုးရှိတယ် PORT port IP address POD port ရဲ့ IP address အဲ့ဒါလေးကကျွန်တော်တို့သိရတယ်ရမယ် right so အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က online boutique apps ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Google ကျွန်တော် sample လုပ်ခဲ့တဲ့ online boutique app Sockshop apps and Istio book info apps အဲ့ဒါတွေကိုကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က like you will have some idea now တဖြည်းဖြည်းနဲ့ right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ပြီးနောက်တစ်ခုကနောက်ထပ်ဘာသိသွားမလဲဆိုလို့ရှိရင် if you go to အမျိုးဆိုသွားလိုက်ပါဦး Google online boutique YAML file သွားလိုက်ဒီမှာ okay အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်သူ့ရဲ့ manifest ဒီဘာကြောင့် space ကြီး2ချက်ချတယ်ဘေးက3ချက်ချတယ်4ချက်ချတယ်ဘာကြောင့် dash ဖြစ်တယ်ဘာညာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ you will already get some idea right
how this is written. Yeah, madam. Pardon? Yeah, he general. Yeah, man. To below yida as well. ဘာကြောင့်ဒီယာကြီးက space 4ချက်5ချက်9ချက်လောက်ခုံတာဒီကောင်ဘာကြောင့်ဒီလိုခုံတာဒီကောင်ဘာကြောင့်ခုံထားလဲဘာကြောင့်ခုံထားကျွန်တော်တို့က then you will get the idea အကြမ်းမြင် right ကျွန်တော်ဒီနေ့သိဖို့လိုတာပါလဲဆိုရင် you only need to do one thing that's all if you know Kubernetes explain command look at the manifest slowly လုပ်ပြီးတော့လုပ်ရအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီအခြေခံကိုကျွန်တော်ကနားရဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျွန်တော်ရဲ့ knowledge ဒီ you can scale right look at the example like in how the few in general external one yeah okay I think that's all for today there's a lot already ဒီနိုင်တော့ခွဲပါတနိုင်ခွဲရစားပြီလားညခွဲ3ခွဲဒီက3နိုင် shit okay ရမ်းများပါကျွန်တော် stop ရတော့ all right